ndagomba nkubwire ngo mu buzima ubayeho umuntu ataca afise uyu munsi ntuze wigera umusuzugura, ntuze wigera umugaya, ntuze wigera umubona nk'uko ataca ufise. Ibintu biraruha umunsi ngaha, ejo bikarara ahandi. Imana igenda ihindagura ibihe n'imyanya. Wewe ushobora kumufatira mu busa ubona arimwo, ushobora kumufatira mu bukene ubona arimwo, ushobora kumufatira mu ntambara mu busa ubona arimwo. Hakagera igihe musanga, ndabagira inama, mwirinde kuvuga umuntu ngo nuko mumubona ibi harimwo, kuko ntuzi ubuzima bwiwe bw'ejo. Niwavuga uvuge gato ariko ntushireko kaburungu ngo urangize. Nta muntu ari hano ngo atere yindi haleluya. Ntuzoshireko kaburungu, kuko kaburungu gashigwa ko n'Imana.